La categoria A, ci mancava il primo posto, che è pseudonimo, eccolo qua. Categoria A, primo. Bravo.